trek guys. Ya, dapat mancing guys. Ini cara ngunyel-ngunyel anu guys, pakan. Hujan lagi. Ya, apa ini hujan? Rumput bro. Ini kalau ikan pepuyuh kalau hujan nggak mau makan dia, susah makannya, harus cuaca panas. Kalau ikan pepuyuh gerimis bro. Ya, besar bro, besar ikan pepuyuh bro. Nah, puyuh bro. Hujan bro. Ini caranya mengaitkan. Nah, ya, serangga bro, dicampur getah karet kalau buat umpan itu mujarab bro. Langsung dimakan bro. Dapat lagi bro, strike bro. Sayang hujan bro. Dapatnya bro. Nih, ikan pepuyuh bro semua. Waduh, hujan kayak apa bro? Hujan panas. Mangkak lagi calak-calaknya lagi bro. Aduh, nggak kena bro. Apa bro, hujan lagi. Tapi mungkin sebentar aja bro ini hujannya.
masalahnya panas. Ya, ini lagi mancing di Tambong, bro. Tadi di Gunung Intan, sekarang tadi di Gunung Intan, bro. Sekarang di Tambong. Cuma masih jurusan yang karet ini tadi, bro. Ya, ini kita coba ke bawah, yang tadi di atas. Sayang hujan, bro. Coba kalau udah hujan, mantap. Ya, sekian video saya. Terima kasih.